Қазақ халқынан бөлек мұқым ресей жұрты алақанына салған аяулы ақын, көрнекті сазгер Тұрсынай Оразбаеваның 65 жасқа қараған шағында сыр берген сырқаттан қайтыс болуына байланысты облыс басшылығы қаламгердің ет жақын туыстары мен бауырларына қайғыларына ортақтасып көңіл айтады. Қалың қауым назарына ардақ тұтқан ақынымызды ақтық сапарға шығарып салу митингісі ертең мамыр айының 23 күні сағат 10-да облыс орталығындағы Шамшы Қалдаяқов атындағы филармонияда өтетінін хабарлаймыз. Жаны жәннатта болсын.